Kubanjwe omnye umtyholwa ongowasetyhini ngokunxulumene netyala lokudlwengulwa kwamanina aliqela eKrugersdorp. Esi siganeko sodlwengulo senzeka kumgodi ongasetyenziswayo. Lo mtyholwa ubanjiweyo kuthiwa wayeyinxalenye yeqela labafoti ababesebenza namaxhoba ukushicilela ividiyo yomculo kwaye ujongene namatyala obusela nokuxaba endleleni yobulungisa. Umrhanelwa uvele kancinci phambi kwenkundla kamantyi yaseKrugersdorp izolo. She was released on warning and she'll be back in court on the 28th of November 2022 as the case was postponed for further investigations. Furthermore, we can confirm as the NPA that she was part of the crew that was filming a music video in Krugersdorp. Amapolisa angqinile ukuba lo mtyholwa nongowasetyhini wayesakusebenza esipoliseni kwaye wabeka phantsi kwiminyaka emithathu edlulileyo. Once upon a time, she was the member of the service. She resigned, I think, 2, 3 years ago. So we can't even associate her with the organization. Umtyholwa kulindeleke ukuba abuyele kwakho enkundleni kwinyanga ezayo ngosuku olunye nabanye abatyholwa abali-14 abatyholwa ngokudlwengula lamanina asibhozo.